Inis clár nua a tosú sa ar TG Ceathrar an Saol Mar Bhí Cuimhní ó thriúr fear randamach ó nGaeltacht agus leaid fánach éigin ó Bhleá Cliath. Well, chumrádaithe is deas a bheith bailí ní chéanann seo ríist. Sáin agus stifa sin. Cén teamtóir ceann seo? Chateau de Chasselier. Sáin agus stifa. Mar an go le nírí nugat an sin, tá sé fiontaí mai. Hán ceartagat an san óchail. Sin é a chara. I mean, cé a héal ag trí a bliana hin, go mé mí sig sí an seo ag á glenny féine Chateau Chasselier, like. Go héh. Sin é a chumrádaí, sna léalta sin bhíoch mu buíoch cupán té héin a bheith hain. Sé. Cupán té fuair. Gan bhainge ná siúchar is builach. Má fucking té amhac. I gupán lufa salach freisin. Níor cupán ain i río. Dóla mí se as cinál pápéir nuachta bhí cinál ráláid de súsáin wasat. Sé rud a bear a bhí aginne, gita bug éada leis té thuas. Ach bhí muid inta sásta leis. Iscib seo a bhócha lí. Ní marna sásta na léhananta son. Cé go rámar bucht. De bhá go raibh muid bucht. Dhearach muid iad féin é, is fearr an tláinte ná na táinte. Agus nach ige bhíon ceart, bhí mé níos happy an uair sin, ná mar tá inis, agus ní táda aingand an tám sin. Ach bhí cóineoring é deachín beag bídeach ar an brein an úsán agus Pauls a díon. Tig. Féchan is sibh sé raibh tige goibh. Ní rah ginge ach seomra agus bhí céad fiche sé a ghine istig sa seomra gan troscán ar bisanáid agus an gréiteach sibh seo bhí lechan ó lár nestamh agus bhí míist ar fad bailteisteach sa chuine ar ragla go dtitach chéine hí sa steach sa chuidéile. Lóga, nach mór an taimhí ar a seomra bheith goibh, Har ó séal fé thó aginne mar sin. Bhí cóineoringe I busáiste. Jesus, bhí mí sé bringláidí fao cáine basáiste. Pálás a bheith na leita átuinge. Bhí a cáineoring is sean ó mar isce hí sa dumpa, agus gach maidin, dú sétí muid nuair a catí úlach mór cligna lufa éisc an éoscarning. Teach, ná leabhar lumsa faoi teach. Well, you're a derim teach. Níor annach pól sa tála agus molly plastic 10-20 haris. Ach bathach a bhí an ghuine. Cai I tír na talún muid, amachchas a fol sa talú arú muid na gcónaíon. Bhíoring a ghola chonaí hís fa loch mór iscu. Loch? An bhaist, Severus, nar bhéanaar díobh. Is cuinim go maithe ní ina darúd a riamh bhí céad 60 going in ar gcónaí I Musca Bróg I lár an bhóthir. Agus muid buíochas. Busca clár na? Sin é bhóchan. Jesus. Bhíon tá deara guribh. Bhí cáineoring I mála pápéir down. Ar fa trí bhí a bhí lunathe I septic tank or bháin, agus bhíoring éirí ag is sé a cló gach maidin leis an mála a glána, agus in sin deimís crús de fór crua arán, agus in sin héimís I gobar. Hí sa bhfuilin ar fa ceara óra cléig déig, seachtaine agus nuair a hagamí se bháile, bhúlach ar naharmuid lena chris go dtitach muid in agola. Well, bhí a chormsa éirí ar maidin ag 10 san ihe, lethúir a chluig so le déana chola, le gola go bar, hí sa bhfuilin an sin 29 nuair a chluig I bréan na cholle lá beo míseachárálíb an sin cupán sulfuric acid ó. Agus an sin, nuair a hagamí se bháile bhíoch ar néide agus ar mámaróin agus warídís muid, agus an sin héidir sé damsa ar a gontrachaí a cáma buíochas mála díos na háite. Ach abar thusa sin le daoine ógan a léhananta seo. Jesus, ní chreidir siú? Muise, ní chreideach, ní chreideach. Ní chreideach an baist, ní chreideach. Boy dead. Boy fucking dead. Hey. Paint football special. That Cínte. Paint.
Stop. Tá sé ráite go dóchail. Tá sé ráite go.